Ayirradu Sidaamu manninna babbaxxewo bayicho heedhine tenne qixxaawo macciishshitinayire baalanka keere keeshshitini dawae bushshu yeemmo'ne. Techo hasaawiwa ha'neemmo woyte techo hasaawinke giddo dancha roso, dancha amaale, hattono hedo'ne qineessate ikkawore afidhinayi hexxo asseemmo. Huwatatenni harunsitinayinke gede shaqqillunni xa'mireemmo'ne. Hasaawinke ledo dancha yanna ikkitonke. Albi Sidaamu zoone gashshaanchi ayirradu Waaqayyo techo Sidaamu doni neetworke assitewo koyishsha ayirrisse yannakki uyite ninke ledo hasaawattoranna babbaxxitewo mashalaqqe aattonkera shiqoottohura Sidaamu doni neetworkenninna Sidaamu daga su'minni lowo geeshsha galateeffateemmohe. Hawalle keeruyi dayitto yeemmo. Anino lowo geeshsha galateemmo tenne koyiso koyeenya koyissine woshshitinoehura lowo geya galateemmo. Hawalle ki'neno keere keeshshitine galaxxeemmo. Maahoyye wolu hasaawinkera harate albaanni Waaqayyo ayeti ayimmakki tenne qixxaawo la'awo manniranna Sidaamu dagara egensiisattora yeemmo. Ane Waaqayyo Dammassiyo yinae ilamoommohu Itophiyu giddo Hulate woradira Sidaami zoone giddooti. Baxxino bayichi Olonso Qekka yinanni bayicho gaxareteeti ilamoommohu. Ilame lophoommohuno hakkooti. Rosono umikki dirimano layinkihano rosoommohu Sidaami zoone giddo babbaxxino bayichooti rosoommohu. Mitte galte afi'roommo, 9 ooso nooe. Ooso 2 ooso yuniversiteteeti noohu, mittu tayixe gudawo 4 kiilora Addis Ababahooti Shawwaati noohu. Layinkihu Hawaasa Hawaasi kaampaasera no, layinki dirooti amadinohu. Sayikkihu Hawaasa Kombooni no, intiraanse tayixe adhawo. Shoolki qaaqqo meyate hatti lamalki kifile rosaano tayixe ministire adhitawo. Goofimarchoho kayinni ninke manni goofimarchu qaaqquulle lophe daanno woyte baxaa daafi goofimarcho ilamiyo qaaqqi 3 dironna bocoho hakku tayixeeti eohu. Konni gariiti xa teesso'ya kayinni Hawaasi katami giddooti seeda yanna noommo. Ane maateno hakkooti noohu. Hakkii xa kowiicho Ameeriku giddo daye 9 agana akkawaaweeti ikkahu dawommonku. Xa kowiicho Virgiiniyahooti noommohu, xa heeshsho'ya kowiichooti. Sidaami zoone giddo poletiku hire kayinse hasaambayi woyte duucha woyte Waaqayyo yaanno su'mi ka'aona poletiku giddora hiitto etto, mamoote etto? Ani Sidaami zoone giddo hakko ilame lophummo yannara 3 siraateeti laoommo. Kuni sayikkiho Ihadegi gashshooti, Nugusu gashshoote Atse Haile Sillaase gashshoote laoommo. Dargeha giddo hatte yannara ani wedellichaho seekke afoommo. 12 gudoommo, 12 geeshsha rosoommo Dargete gashshooti giddooti. Hakkuyi gedensaanni Ihadegi dayita kayinni Ihadegi joyineeti assoommo, Ihadegi giddo oommo. Hakkuno maati, konni sasunku gashshooti giddo Itophiyu giddono sa'u gashshootubba Atse Minilikiha kayinni annuwanke albiidihu coyidhanna seekke macciishshoommo. Mayira hatte yannara oosote jajjabbu manni gashshoote saiha qarrano faffano babbaxxino doogonni odeessawo daafi hattee odoo macciishshaati saoommo. Di odeesse calla kulaana mayiberaawe haja babbaxxino bayicho wi'la noowa, ji'la noowa, godo'le noowa, qeexaalu noowa tenne kayi gashshootuyire duuchare sayisanna macciishsheemmo daafinni Atse Haile Nugusu Atse Miniliki gashshooteno maccatenni seekkeeti macciishshoommo. Kuri macciishshe keeshshummo yannara kayinni lowo geeshsha Sidaamu daga umise heeshshonna umise bude, umise qaale, umise jirte afidhino ilamaati. Tenne ilama giddo lophoommo daafinni tini ilama kayinni duucha yanna sai siraatira Atse Miniliki siraati gashshooti giddono, Nugusu gashshooti giddono, Dargete gashshooti giddono kadantayti sa'inohu afidhinoha miinjaseno ise umise dihoroonsidhawo. Poletiku giddo gashshootu giddono lowo qeechi dinonsa. Rosu widoonnino ikkiro rosu kaayyo diafidhawo. Yanna yannante daggawo lophora beeqqaasine ikkiyo manna dikkiyo. Heeraahu mannu kuni lowo geya mitiimmate giddo hinciiccamanni gungumanni heeraa ayimmasi kadanteenna heedhawo. Tini kayi kado Atse Nugusu yannarano ajono batirono annuwanke hurbo beekkanna seekke afoommo. Gate lamala kiirte ka'eentinni sanyonna sambata loossanna seekke afoommo. Nugussate baaleristete goco massitanna booto massitanna afoommo. Kuriuu laoommo daafinni Dargete giddo kayi Dargete gashshooti giddo wedellicha qalxine ka'neentinni amanna anna hagiidhikkinni massine sayinse biheraawi wuttidirinaho sayinse unanna hakkoye unayi manni giddo mittuno wedellicha ikkoommo daafi ane ikkoommo daafi kuni kayinni ninke daga demokirasaawete siraate hudidhino daga ikkitinota keeraanchimma afidhinokkita insa bushshira heedhawo bushshira lophitino gobbara ilantino gobbara ayino abbe worewonsa daga dikkitino, ayino hogowe hiikko siraatino abbe Sidaamu daga hakkiicho Itophiyu giddo ayino diworeyo. Uminsa daggewoti taarikaawe ammexaaxe uminsa doogono kuni baalu umisi mannu kuni ayimmasinni naaxxaawokki mannaati, miinjasino horonsi'raawokki mannaati. Duucha woyte hinciccamanna duucha woyte gaaramanna tenne la''ayi keeshshoommo daafi Ihadegi siraati dayita Darge ubbuta hatte yannara kayi Darge ubbeenna Ihadegi gashshooti Itophiyu gobba taqoxaaxxare kaenti daga dagoomu umi'ne umo'ne gashsha hasiissawo yitawo merihenni shigiggirete chaartere uurrinsetera hatte yannara xiniqqaaqete la'nanni hee'noommo daafinni albi bisooteno ledo no daafi beeraaweno madawaawe ciqqonnino kadono tenne dagara lowo geeshsha aanaho batidhino ilama ikkinoommo daafinni tennera kayi anino tenne xa sasu gashshooti giddo afoommo daafi lamu gashshooti giddo seekke afoommo daafi Ihadegi yanna dagguta kayi caabbichu dayino yitawo simmeetenni Ihadegi giddo eoommo. Eummo woyte kayinni salaamenna merregaagaatete yinayi shigiggirete yanna chaartere uurritawo yannara hattee giddo ani qawalete dooramoommo. Di doorama calla ikki mannu halchote eawo daafinni kaimusinni eawo daafi hakko ee kaenti qawalete loosoommo astebaabaare ikke. Hakkii sairo agelgiloote sase agelgiloote giddooti sase agelgiloote mittee assinoonniwa hatteera anno koordineetere ikke kaenti hakkiichono salaamenna merregaagaatete lowo geeshshaati loosoommohu. Hakkii sairo kayinni woradaho daye kaentinni Hulate woradira shigiggirete mangiste Itophiyu chaartere uurrissino adderejaajete garinni hakkiicho daye woradaho tsaafe ikke kaentinni ti eoommohu. Konni garinni xa shigiggirete chaartere uurrituta yaate shigiggirete chaartere giddo anino lowo miini nooena tenne simmeeteeti Ihadegi giddooti eoommo karsamoommona konne lawawo Ihadegi giddo sayisoommo yanna umi akkawaawe yaate. Hige kulittonke gede mannu kadama mannaho loonsayi dawa albi gashshooti la'e wole motive woy wole badheenni wole maaxantino hedo woy maaxamino ajandi hee'reekkinni eittona tini haaru gashshooti daanno woyte Sidaamahono woy wole dagarano xawaabbu dayino gede assiteeti laotto laooshshikki umihuna e'e kayi piraakitikaali looso hanaffe ka'e laitto gedensaanni umi laooshshikki ledo mayi badooshshi no? Ihadegi Itophiya teqoxaaxxare Ihadegi yinanni woyte hatte yannara Hiwaatenna Shaabiyaho umo miina godo'litanni keeshshitinorina Ihadegino goofimarcho settayina lamete akkawaawe uurrissino gedeeti hige macciishshinoommohu ninke ledo hee'ne uurrinsoommo dirijjite dikkitino. Kayinni shigiggirete chaartere kalaqqe ka'entinni Itophiyu giddo qarra afi'rino manni gashshootu dinjiyonke yaanno guuqamehu baalu gobbano heero giddono heero daa hasiissawo, gamba yaa hasiissawo. Gamba yine ka'neenti malle amaalle Itophiyaho injaawore Itophiyu hizibera dagara injaawore baala coyi'ramme ka'neentinni mittu barcimira hee'ne ka'neentinni suwisa hasiissawo. Hakkoyera giwantinoyeri baalu amme yite ka'eenti woshshite poletiku dirijjite ta baala woshshitu woyte Yaappa agurranna baalu fiidhe daggino. Tenne hidete daggu woyte kayi shigiggirete chaartere wona kayisummo gedenni uurritino. Uurritu woyte kayinni woraddano hatte yannaraati shigiggirete woradubba tsaddaqantinohu. Konni gariiti ani Hulate woradira eoommo. Hatte yannarano awoqaaqqire garinni simmeete umi akkawaawe busha dikkitino. Daga dagoomu duuchu dayino, duucha poletiku dirijjito daggino, umi'ne umo'ne gashsha hasiissawo yinayihu hasaawu fanoho. Tenne giddo kayi anino tini simmeete giddo'ya noo daafinni yaw Ihaadegi giddo xa hee'ne millinanni hee'neenna xa shigiggirete chaartere akkawaawera babbaxxitino dirijjitooti taqaawumo ka'ino. Ihaadegi beteley Hewaate Woyyaane affantaa no yitawo rayi lowoti ka'ino. Onegino agure fule harino. Wolootuno hattonni agurte fulte hadhino. Tenne fula giddo kayinni Ihaadegi poletiku dirijjitoota iso labbawota xa Itophiyu giddo beer beer daga dagoomu umise umosi gashsha hasiissawo yinayitera Ihaadegi kaxxe uurrara dandaanno dirijjitooti, dimokiraasiyaawe dirijjitooti kalaqama hasiissawo yitawo formulinni dirijjitoota kalaqqu. Kalaqqu woyite kayinni ninke gamba assite hakka yannara umo noo manna woradu deerrino Sidaami zoone Hawaasi katami cimmire ledonni mitteenni gamba assite ka'entinni astebaabaare uurrisse dirijjite polotikuta uurrisi'nanni gede assitino. Assitu woyite kayi poletiku dirijjite uurritino Sidaamu giddo Sided yinanni dirijjite. Tenne Sidedira kayi Sided uurrituta ani woradunni nooe millimillonninna nooe egennonni zoone dayemmo gedeeti. Hatte yannara gashshootunna poletiku assaraare baxxa hasiissawo yitawo rayino daafi poletiku layine qaxxita masmara ani dayemmo gedeeti Sidaami zoone giddo Sidedira assinoehu Tufi kilile Sidaami zoonera qara gashshaanna ikkeno Awaate kilile 8 yinayitera pirezidaantichaho. Ani kayinni dirijjitete Sidedira qaame komite qara ikke kaentinni hakkiicho looseemmo gede doorame kaadirete korse silxana adheemmo gede Addis Ababa hare Beellaho 3 agana korse ane miilla ledo wolootu noona 4 manna ledonke doorroye manni ledo hakkoye manni ledo korsetenni adhe daye kaenti Sidaami zoone giddo Sidedira qaame komite uurrinshate komite sabsaawe woy halaafe ikke looseemmo gede dooramoommo. Konni garinni kayinni tenne hidete dangeemmo woyiteno coyi hakkeeshshi geeshsha xiixammayiri lowori heerirono lowo qarri dikalaqamino. Kayinni huluullo galtaano giddoonni alba daye garinni coyi mite gede dawanna giddoo loosamannori togo yeemmo woyite Ihaadegi daye kayinti Itophiya Addis Ababa taqoxaaxxartu woyite Hiwaatete abaalaate dirijjitooti abaalaate ammeraare ikkitewo mannoota shigiggirete yannaati yine ka'neentinni bayicho baalaho worroyi Debu kilil 8ra worroonni hatte yannara Hawaasa worroyi manni Sidaami zoone ledo mitte gamba assine worroyiri Tigraayete tewolaaje ikkiteewori Hiwaatete dirijjite abaalaate masiraachootaati yite amadde abbiteewori limde loosu ita afidhiyo yite ka'eenti worteewori 4 manni geeshshino bitooti waannu bito balaye yinayiho Ihaadegira maayikelaye komite abaaleeti Mallasira Adwaayete beetto ikkeyo daafi Mallasira mule shiqaaho Gawuraadi yinayihu no isino insa ledo amadame daannoho Hagoosi yinayihu no Hagoosino insa ledo amadame dayino Tewolde yinayihu no Tewoldeno no kuri assitawo millimillo hatte akkawaawera noori ninke ledo xa giccite gibbo kalaqantayi daggeyo giddo mayira qishoomma gafoommano baalanka yine ninke yinummore assa hasiissawo tenne doogo hara hasiissawo'ne tigilete sharrote tomokkiro ninkeraati noohu doogo tini injiitawo'ne yitanna giddo riicama kalaqanteyo ninke giddo hatte yannara kayinni insa gonne muliissite hiissitanno wole uminsa yaw pawore angansa noo daafinni pawore ge woriidi hizbewi daggeyota dikkiteyo insawiiti daggeyohu woriidi alira higge hadhawo silxaane nayi coye kaphoho aliidi eela higgeeti diritaanona tenne hedete giddo kayinni kuri xa shoolunku onte ikkite wolootuno no umisi insara securitete looso loossawori dennetete sistem amaddewori Hayyeloomi yinayihuno no hatte yannara Hayyeloomi makalaakiyaho hatte yannara Dewubete izara halaafete Abira Kaartere yineenna xa jeneraalicha ikkeyohuno no kuriuu xa insa barra ninke ledo saa woyite hashsha wole gamra assitawo silte dizayine assitawo. Kawi kayoonni kayinni Sidaamu amiraarenna insa mereero giccitubba giddo kalaqantayi daggiyo. Tini lophitayi lophitayi huluullo gashshitanni assaraare shiimare koye nibretete akkawaawirano wusaanete akkawaawirano interfiire assitayi lowo geeshshaati chiggirubba kalaqantayi daggawo woyte xa kilili 8 yinayi qoqqowi hakku diigameenna ደቡብ xa ብሔር ብሔረሰቦች yinayi kilile qoqqowi kalaqamawo gede xiinxallo assitayi ቀጥታ xa rey manchi ጠቅላይ ሚኒስትርቹ ledo xaadooshshe afidhino daafi 45 ብሔረሰብ daga dagooma mittee gamba assinayi gede yitawo raati abbitinohu. Konne abbitawo woyte tenne akkawawerano giccite kalaqantino lowo geeshsha giddonke ikkara didandawo. Tenne kayinni yaate dandiitawo hizba ikkinnina kuni manni togo asse konne formula loosara didandawo yitawoti giccite kalaqantino. Tenne giccitenni bergixi lowo lowo rayino. Ikkolla ikkina kayi wolqa insawa no daafinni hatte yannara no Taamiraati Layinehu no hatte yannara shigiggirete mangiste ጠቅላይ ሚኒስትር ikke noona Taamiraati Layineha sokkeenna Taamiraati Layinehu daye gamba asse 45 ብሔረሰብ qoqqowo baala diigge hakkoye qoqqowo uminsa yannanni diigge mitto assitu woyte kayi hatte yannara ani no ikko wolootuno baxxine fulloommo manni lowo manni hee'noommo. Kayi roore anga gumultiyoha ikkeyo daafi mittore assa dandiinayiri dino wolqa angansa noo daafi qodhitiyo xaalla daggeyo konnira kayinni giddetenni qoqqowo konne uurrisiyona giccite hakkooti kalaqantiyo ninkera giddo na badooshshu hakko kalaqamay hariyohu na hidete tini ninke aana በተለይ ሲዳሙ aana lowo qarraati abbitiyohu. Sidaamu gashshooti giddo no manni aana lowo qarraati abbitiyo fafface guddiyo manna konne hakkuyi giddo hiissitiyo faffacate gosa umose xinaate jammartiyo xiinxallo bito xa konne miidiya macciishshawo manni seekke afiyo daafi Sidaamu ilama ikkitiyo manni ledo loonsoommo manni seekke afiyona bito kayinni riserche loosiyo tenne akkawaawera gosate loose hiitti gosa lowote hiitti gosa shiimate eessaasikkiwa ee silxaane noosikkihu insara hakkiicho silxaane dino mogizitete gashshoote assite kilil 8 nayi hakkonneno uminsa yannayi diigge dewwete kilile yite ka'entinni 45 ብሔረሰብ mitte qircaate giddo mitte bokse giddo abbite worte mitte xushshonni hatteera kayinni Sidaamu giddonni manna dewubete 45 daga dagoomira pirezidaantete awaate mare pirezidaante ikkeyo daafi Waaqayyo mare pirezidaante ikkeyo daafi Sidaamu xa'mo higgara didandiitawo. Halaale coyi'rate ikkiro gillesawootulla marte ka'entinni halaafinnete amaddeyo ikkinnina hizbete kayinni meseretaawi dawaro higgawota dikkitiyo. Ka'aanni la'nayi woyte daga dagoomu umi'ne umo'ne gashsha hasiissawo yitawo qaale'ne lossidhe bude'ne lossidhe balchooma'ne lossidhe risoorse'neno ki'ne maayikelawi mangiste mereerimu mangiste yitawo garinni raa'neno umosi miinja'neno budunni horoonsidhe yitawo higge mangiste hakkiicho xawo no umi'ne umo'ne gashsha hasiissawo yitawota. Tenne kayinni wole doogonni hattenne diigawo higge mangiste anfoyikki gari diigawo garinni 45 daga dagooma dagate gumulo nookkiha uminsa riserche loosse pawore angansa wolqa angansa noo daafi hattee wolqanni abbite mitte xushsho usurte xa qaale lossi'nayi gari bude lossi'nayi gari karsamawo gede burduuqamawo gede mannu mittimma dancha ikkiturono dagate mittimma dancha ikkiturono dancha ikkitaahu daga ammante ka'entin tin doogo woyyitawanke turooti. Bashshono ikkiro konne xa dewwete Sidaami giddo noo manna Sidaami giddo daga dayino daga Ihadegi hogowe abbe worewo mittu ilama wole mittuno dino. Wolayttano ikkiro umise doogo daggeyo mayiwarawi meserete abbitiyo. Even Tigrete daggeyo Ertiraawiyaaneno ninke akkawaawena uminsa doogo iti daggeyo. Hiikko siraatin hogowe hare diabbiyo. Guraage ikkito Silxe ikko Hadiyya ikko Kambaata ikko Dawwete no ilama no ikkito Amaarano ikkiro wole agurina. Kuni kayinni mitu gashshootu siqqo hattenne gele ge'le dayino. Gashshoote hakkoye buusa assire dayino. Mitu kayinni mayiberaawe meserete ikkonoome miinja kowiicho xa ninke Ameerikaho dange hee'neemmonte gede heeshsho hasirayi dayino. Lophara hasirawo daafi woyyaawara hasirawo daafi Itophiyu yaa duuchante daga ikkeyo daafi. Konni garinniiti dayino. Konne manna kayinni insa abbiteyohu gede insa formula loosse abbiteyohu gede ki'ne mitto ikke. Yite wole akkawaawera dirijjite diigantukkinni, Hiwaate diigantukkinni, Ohideed diigantukkinni, Beaden hatte yannara di Beadenintina Ihiden yinayina hatti diigantukkinni dawwete abbite ka'entinni ontayina shoyilina onte beeresebe mitte bokse giddo teessite. Kuni Sidaamaho no ikko wole beeresebe xa Sidaama yinanni woyte Sidaamu shiimare ilamate lowoha ikkino daafo ikkinnina wole daga Benchi Maaji Kafa Shekkawa marre la'nanni woyte Addis Ababa Shawwa zoorre diha'neemmo Hawaasira ninke yite lowo geya gooffino. Debub Oomote noo ilama lowo manni godda'amino. Dihasi'neemmo yite. Kayinni miidiya fulte ka'eenti umonsa egensiisate aksese afidhinokki daafi, ayino afi'rinokki daafi, miidiya amaddino mangiste gashshootu aleenni koye ribbote moicho ribbote amandayo gede alee haxote aana ofollino daafi hakkuyira tara tarunni hiissitawo ku'u Benchi Maaji kayisa woyte xabbaawoota ruukkaddaho togo togoo mannaati nafxanyu tenne assi koye woriidimmate manfase noonsa yite kuri faffacce gudde shorrite guddaho. Kawa kayinni Dewete Sidaami giddora dangayi woyte xabbaawochi nacho ruukkaddaho ruukkimmate ka'e wole ilama giwisidhete qasiisse giwame egennewokki manna qasame egennewokki manna taarikete Wolayittanna Sidaamu giwame egennewo yanna dino halaale coyi'rate ikkiro. Hakkonne kayinni Ihadegi abbiyoha dikkiyo. Bitoo xinaate xiinxallo daggiyo dikkiyo. Konni garinni assite ka'eentinni shiimare gashshootu aana lowo qarri kalaqami. Tini kayi hedete ikkahu mayiraati? Riisoorse hasi'ni gede assateeti, burduuqateeti. Ati koye mimmitu ledo itantanna, mimmitu ledo duucha wote barru baala giwantanna, koe gosate beenkoyeho, mitte gosa kayisse ati faqisaati tawo, faqisa togo assinoyi tawo, ku'u konne hadicho togo asse, wolaawa togo assite badda tutte doogiweelo assitawo. Konne kayinni kuni hollooti, kuni haweelaati, eessansakkiwa e'e budunni jirtete mitteenni hee'rawo manna konne faffacce budu giddo hige taariketenni budu giddo kalaqantino mitiimma hattenne qusule hattenne kayisse hattenne doogiweelo mislidi assite konni garinni Sidaami giddo mannu korshamaa gedeeti assiteyo, tikikilenyu gashshooti heerawokki gedeeti assiteyo, mittimmano tikikilenya kalaqantawokki gede ku'u ko'e huluulamawo gede di Sidaamu Sidaamana wole ilama Sidaamu aana xilaacha doogiweelo amaddawo gede wolewa Amaaru akkawawi martawo woyte nafxanyaho yite xonnete sibbirsiissawo, kawa kayi Sidaaminna Oromote giddo martawo woyte xabbaawete tawo insa hiittee kaampera maddan bayiro dianfayi. Hakko ikkewo daafi tini giccite lowo geeshsha hala'litayi hadhiyo. Kowii kaeehunni Sidaamu gashshooti giddono manni Ihadegi gashshooti aana tasfa muriyo. Tasfa mure lame doogooti hara jammariyo. Mitu rahe dirshasi beeqqe kaentinni afirire yannantenni kiisesi wonshire heeshshosi woyyeesse ga'a tenne silxaane shorrama digattawate ameneeta hogiyo daafi. Shorramummoro kayi ga'a oosichi tawori agawori deerawo zenni noo amaraace maati anga enoorichinni afummore qinixxaawubbatenne assire mine mi'ne togo asse hareemmo yee anga wodhaa woyte hakkoye kayinni korraapshinete giddo eo yite ka'entinni gillesebete mooru giddo eo yite ewa layineno biddi assite worte agurte ee kaa woyte hakkonne shorrite mooraale gante minira qolte hunte agurtawo. Ko'onne kayinni giwe kayin cu'mire dee'ni yee aqwaame uurrinsha amade kayinti giwiha xabbaawete xiggenyaho togooho isi wole ilama giwaho yite maste wolu ledo qasiissawo. Konni garinniiti Ihadegi gashshooti Sidaami giddo ameneeta hooge gedenna Sidaami gashshooti giddono gashshooti mannirano woraddatenni eeli ali geeshsha. Di mittunna lamehona Sidaamu gashshooti halaale coyi'rate ikkiro xa gashshootu aana noo manni nafu tenne ammantaona ameneeta dafiriyo. Ihadegi aana eminatu hakkooti baeo. Konni manni giddo mittu aneeti halaale coyi'rate ikkiro. Sidedinay uurrinsha uurritaa woyte uurrissuri giddo ati mittoho nootto lawe sora hogummorona hatti uurrinsha legitimate labbahe dagate hige gungummayirino duucha woyte Sidedi uurrinsha umise rawo koye poletiku fijjootira ikkina Sidaamu Manni xiqime ayirrara woy Sidaamu mannira yine uurrinsoyita dinayina. Hakka woyte ge ati wona kayinsummonte gede, atino kayisittonte gede, atera giddokki noo woy giddokki noo laala mannu kadama la'eeti eotto hige hakkii sa'uti badheenni wolu ajandi dinohe. Fayyimmate dagge joyina assittona insa ledo somehow insa ledo wossanamino deerrinni xaaddaye keeshshite, yaw Dargete ledo qasantaye keeshshite uurrinsha noona, hattee hunate yine uurrinsoyete yinayina, hattee ati magari la''atto? Xa heedhe xa nootto garinni legitimatete uurra hasiissawote Sidaamu mannira, Sidaamu dagara, Sidaamu manni kaayyo agarsiisate uurra hasiissawo uurrinshaati? Xa tennera hige ninke poletiku giddo e'neemmo waro poletiku bisilete woyim ra'ne gattawo diane callana, Sidaamu giddo Sidaamu manni abzaanya koye gashshoote sira'ate xooqawo daafi, gashshootu kun yanna yannantenni umo ganawo daafi, bashsho Dargete yannara Sidaamaho uurriyohu Maatiyoosi Korsiisihu shitiyo daafi, tonkoletenni sarraaqe shitiyo daafi, beebbate shitiyo daafi, beebbate shitiyota hatte yannara anfoyi daafi, hatteera milli yaannoha manna fafface mito xiqimetenni mito usuru minira eessite guddiyo daafi, hattee la'noommo daafinni, kuni xa hatte yannara qara ikke kaentinni dagasira coyi'ramawo manni yanna yannantenni reyaanna macciishshinayi keeshshinoyi daafi, Sidaamu hajara Sidaamu ajanda adhe kaihu baalu reyaanno daafi, ninke manni poletiku silxaane akkawaawe mara waajjawo, dihasi'rawo. Katamu akkawaawe civilization teteqqaame dikkino. Xa Sidaami akkawaawera katamma noo lopho ajono batirono yanna yannantenni qarru nafo heeriro mannu rosate raa afi'reyona, doogo afi'reyona, ninke manni kayinni dihasi'rawo, dibaxeetina sira'ate sisteme giwawo daafi. Mayira Atse Minilik Itophiya mitto assi woyte Sidaami giddono qarru lowo kalaqameenna Lulsagadiiti yinanni manchooti daye Sidaama Naasmaaseretenna Nacilawenete gansiiseeti hatte yannara baallicha worawo'oo yinanni manna, jajjabba manna hige taarike seekkine anfoommo daafi, xa'misiinse anfoommo daafi, konne manna doogiweelo shinoyita seekkine macciishshinoyi daafi, Sidaamu hamaaraanchote kiiranna ku'u ku'uyi macciishshawo daafi, Nugusu Dawitino gashshoote konne baaleriste nigu geeshsha e'e ka'entinni Sidaamu utobu uulla gudissenni amadde hurbo beeqqitanni baatto loosiissay, lamala loosiissay, sette loosiissay, ko'ee baalabbaata assite ka'enti qoro assite roore manna kayinni mitiimmate giddo tuggayanna, mannu kuni xooqe kawa katamma hige marantenni katama marawokki gede wonay hoolloy, tamaarawokki gede assinoy, tekinoloojete le xaadawo doogo dino. Konnira kayinni kuni manni noosi baattono shiimare shaqqado ikkiteyo daafi noo ammaraace maati? Addis Ababa hige harantenni hookko horooreessa yee kaentinni Sumaale hige eela dirre Oromote giddora e'e doye hara doodhawo. Hatto ikkinayti ninke lophinoommo halaale coyi'rate ikkiro. Maaxamanni nafxanyu gashshoote nafxanyaho yinanni woyte waajjinayiha di''ikkino. Tikikkilenya oraati. Konne gashshoote giweyo daafi mannu ninkeho bararraaqe ikkawo, katama hige daa dihasi'rawona, tamaareyo nafu wole agurina katama hige didaanno. Rose gudeyohu nafu wole agurina yuniversite tamaartiyo ooso wolewa higge ka'entinni kawa Sidaami giddora higgeeti daa hasidhawo. Wolewa higge hara dihasidhawo. Tasfa murtiyo daafi. Kawii kaehunni poletiku silxaane inquwaaninni aneranna wolenko nafu haarote. Halaale coyi'rate ikkiro. Kuni Dargete yannaati mannu rooro e'nohu. Dargete yanna eehu xigganyinnetu lasaehu. Hakkoyeno kiteti Darge qeelante adagu giddo ubbuta affuti macarashu goofimarchu yannara qiyyixi ikonoomite ka'eentinni abbitiyo. Abbitu woyiteeti hatte yannara babbaxxeyo bayicho nooha Sidaamu tamaariyo manna xa aanne'enna sesi maarona xa reenona worbu Sidaama lowo geya worbu manchi, qaru egennaamu, Sidaamu budeno seekke afehu, Sidaamu hajara hashsha barra goxicho afi'rawokki manchi Wolde Maaraami Teregga yinayihu xa reenona, muli yanna gufireyona, hakkuri'uu abbite ka'eentinni Phaawuloosi Riqehunna ooha wolewa noore abbiteeti wortiyohu. Hakkuno hakkuri wortiyorino soqqamate gobba assitara dandiitawori mitturichino dino. Nugusu yannara nafu Wolde Amaanueeli paarlaamaho hatte yannara no. Isootina isi challenge assawo lowo geeshsha nugusu siraati gashshooti giddo noo baaleristena Wolde Amaanueelira nafu iillewo qarri mageeshshi geeshsha lowoha ikkinota ninke tenne macciishshine keeshshinoommo daafi mannu katama hige daate dihasi'rino. Hakkii kainohunni poletiku silxaane Sidaamu mannira hakkeeshshi geeshsha xa turgume afidhinota di''ikkitino. Kowii kainohunni exposerete qarri lowohu no. Konnira kayi Ihadegi umi'ne umo'ne daga dagoomu umo'ne umo'ne gashsha hasiissawo yite beeraawe dirijitoota kalaqqawota tenne halaale assine la'nikkinnina isi mahedde assitu yinayita dila'noommo ninke xiinxalline halaale jorate ikkiro. Kuni manni mayiraati xa tenne assitu? Mayyaate tini yine ka'neentinni turgume une ka'ne define assine tini dagguro tenne sa'neemmo, tini dagguro tenne fulleemmo, strategically gamaggamme silte fushshine Ihadegi giddo tenne e'nummoro tenne achieve እናደርጋለን። Tenne kuni qarri dayiro tennen sa'neemmo። ስለዚህ አመጣጥ tenne togoo gari dikkino። ብሔር ብሔረሰብ daga dagoomu yinayita koye xurumballa macciishshiyo baalunku hattee giddo la'noommo. Sidedino konni garilla uurrissiyo. Hallaweyonke hatte yannara halaale coyi'rate ikkiro. ብሔራዊ ድርጅቶoti yinita duuchankawa Itophiyu giddo duuchankawaati kalaqqewo insa formula konnena qemere insa kayinni ko'icho heedhe dubbo heedhe fukkitewo qamareeti tini. Ko'e heedhe loosiyo hitto assinirooti gashsha dandiineemmo, hitto assinirooti maa kaxxine lawaambe hara dandiineemmo yitawota design assiteoti waashshaho ko'e heedheeti. Ninke kayi abbinoyiha la'dhinoommo. Abbite hii'ellatiyo. Konnira kayinni maara adhineemmo dinoommona shiimare koye gashshootu saiu miiciyo simmeete giddo no daafi ani tenne simmeete wo'moommo daafi qaxxita hakkiichiraati eummo. Eummo woyte kayi Sidedi giddo lowo geeshsha hatte simmeetenni lowo geeshsha fixneteteeti haroommo. Maayikelawi komitera abaalete qoleno polis biiro mikittile layinkiha ikkeeti no loosoommo awaatira ani layinkiho tufi ho'leenna aneeti raayoommo. Kuni xa gimgamu siraati umisi wolite aguna dirijitete no dirijitete xa dirijitete giddo programete aana kayinni hizbe xa qucci assine worroyihu halaale coyi'rate ikkiro loosu aana hosoommero busha dikkino. Loosu aana nafu hosoommero wole gatto isi. Gateori nafu heeriro giddo nooha nafu loosu aana budunni seerunni loosu aana hosiinsoommero ይቻል ነበረ dandaamawo. Kayinni loonsoyti hisaabe woleho. Konnira kayinni giddo dirijite maricho muliisidhe no giddo xa tini uurrinsoyti beeraawe dirijiteeti yiniti gimgamaho yinayi laaboraatoore umosi giddo muliisidheeti no. Tini laaboraatoore kayinni mitto mitte fattanshannite. Malawaho kuni hiittooho hiittoo xa'mo kayisi ninke honestly worroyinne xiwubba hizbe daqqantawote yine la'neemmo daafinni mimmito doddolate giddooti mannu eyawo. Eweli tenne asi mayara worroyeti nexiwubba busha dikkitewo. Xawo reqecci assineeti worroyo. Kayinni badhee loonsayi diraami woleho. Badhee loonsayi game wolete. Hisaabe fushinayti wolete. Sekiritete looso deennetete looso insa diqaxxita calla ikkite loossawona qaxxitenya ikkiteyo doogo loossawo. Kunno gimgamu siraateeti. Ilama sirata qorqoare hatte akkawaawira xankaaru manchi fulawo ikkiro konni gimgaminni hakko ledokki nooha gosa wona fafface qixxeessine silxaane daannoha worre agurroye divide and rulete sistemenni hattee laaboraatoorenni test ይደረጋል። መቸራራው gede assinayi. Mitu qawwose dhiwame reyino lowo manni no. Konne gimgamu macharaare reyinoha konne kiirroommero teo haqqa qanse nafu fi'line duumbe danfayi. Hakkoye ikkino daafi konni gimgami hiissi dirijitete giddo kaanser hone. Still now xaa geeshsha. Tenne kaansere kayinni ayino caaqe la'a didandawo. Ofolle ayidde maakina hee'noommo yaate didandiinayi. Mayira anna annaho uge qasse agurtiyo. Hakkoye gimgamu siraati anna annaho xilaachu giddo eawo gede giwamawo gede assite agurtiyo. Insa kayi mittu hashsha gamaggamahu mittu manchi dino. Duuchanke xa'mine dawaro hongoyi. Insa gamaggammara dandiinayi sisteme dino. Lawishsha Xabbito Balayihu mogizite ikke kaenti dawwete di awaateti wossanahu duuchawana bitooti wossanahu halaale coyi'rate ikkiro. Tenne miidiya macciishshawo manni tikikilete afiyo. Awaate ፊት ለፊትete ofollawoti olgeenniti ofolle wossananno. Konnira kayi mittu xa'maasi dino. Propozaale isi shiqishawo. Dooramawo manna isi shiqishawo. Shaaramawora isooti mannasha qixxeessawo. Wolu anga kayise wossane harate gobbara rayete dinosi. Mayira? Isi kayi Mallasi ledo xaadooshshe afi'rinota seekkite affino baalesilxaane ikkitino daafi hakkuyira kayinni mayira assinanni yaanno iso xa'maahu dino. Konni garinni xa silxaanete mince wonano maayikelawe mangiste mereerima mangistenni Ihadegi giddo polit biiro Hiwaatete giddo qaxxita daggino silxaane ikkitino daafi ayino tenne tagadaadara didan insa Hiwaatete giddo dagginota mannu seekke afino. Afino daafinni Awaatera anga kayisantenni Bitoraati mannu anga kayisawo. Awaate Bito uulla ofolle isi madirake amadano marrao. Tenne xa macciishshitu tenne macciishshituro konne halaale kaadara dandawo dino. Mayiraati Awaatera agurtine anga kayissinanni yine nafu xa'mo ka'yo duucha higge. Bito hiikko mininniiti Bitora anga kayissinannihu yine nafu xa'mo ka'yo. Xa silxaanete aana noo xa'mo kayisino duuchu manni no. Xa umisi gashshootu giddo noo qulfe bayicho no manchi. Hakko ikkino daafinni kuni gimgamu siraati dirijitete giddo shake and check assinayi mirimire anfoyikki research loonsayi ka'a beresebete giddora e'nayi ka'a gosate giddora e'nayi ka'a annu qochimi giddora e'nayi tenne giddonni tenne dawwete xoshsho tenne usurre wonanni worroonni tukurete baala mamaati attenshine tukurete unayihu Sidaamu aanaati. Sidaamu waanna mukkaru xaawaati ikkiro halaale coyi'rate ikkiro. Konne manna wole Sidaamu aana abbine ka'neenti maricha assinayi daayu Sidaamu umisi qarrame kaenti qarrameo daafi xa'mo kayisaa woyite isi aana qucate hakkuyi aana baalunku doowiru gede kao. Hakkoye ikkino daafi wona dirijite kuni politiku dirijite sidedi Sidaamu tikikkilete uurritino halawaaye Sidaamu ayimma agarsiisate tikikkilenya doogo labbaa yootora forjidete halaale coyi'ra fake no. Fake ikkase qae mayinni afatto Sidaamu umo no hige Sidaamu amaale halaale coyi'rate ikkiro hige halaale coyi'ra hasiissaana teyo calla coyi'roommoha dikkino hige albano coyi'roommo coyeeti kuni. Yaa keeshshoommoha ikkino daafi teyo kawiicho xa Ameerika dawoommo daafinni hakkii giddo fuloommo daafinni dikkino yaannoommo. Sidedi diigate wonano uurritinohu gamba assineennalla uurritinohu hakkuyi gedensaa diigateno Sidedi dewuwe diiggaano yite Sidede diigate uminsa yannaati diiggino uminsa yannanti huntino hunte beeraawe dirijitoota hatte mitte dirijite Deedeniiti yinannita assitu woyite hizibeno damaallo halaale coyi'rate ikkiro insa usurtaari insaati tirtaarino insaati gobbaarino insaati dartaarino insaati. Hakkoye coyi'ratto woyite beebba worroyi gede wole doogo gimgamu hakkoyenni shinaye wolere kulle shinaye xabbaabete ruukkaddaho togo togooreeti wole manna gibisidheetine ka'neenti baalunku atera cuuncawo gede assitawe. Mikinaatu power angansa no daafi. Gibbe caafe fulittoro marte sivil serviisete masiraabeetira marte loosattokki gede hakkiichuno insa taqwaame ikkitino daafi marte ka'eentinni natsaannatitti marte tewodaaddarte qaxarante loose heerate freedom dinoe. Mawaaqire baala yetetebettebe no. ስለዚህ wona dirijitete politiku dirijite Sidaamu identity agarate በእርግጥ lowo geeshsha ጥረት assinoommo ninke halaale coyi'rate ikkiro maayikelawe komite lowo geeshsha ከፍተኛ assinoyihunni achieve assinoommo wolqatenni wossanantino yanna lawishsha kulliro Hawaasi katami Sidaami anga heerara ፈጽሞ dihasidhawo insa Sidaamu gashshara dihasidhawo ፈጽሞ lame doogo godo'litawo ka'aanni nafxanyu bashsho anga'ne adhino katamaati tini katama ki'ne katama deedhinoonnina konne katama ki'ne gashshitinayi yitawo. Wole widoo la'atto woyite insa tenne riisoorse adhate injaonsa gede wole widoo martaa woyite kuri ruukkaddu wole manna gibbe gibisidhe Hawaasi katamira mannu heeraakki gede hasidhino daafinni yitawo. Tenne baala umosi xiimbe ha'ne ka'neentinni Sidaamu umisi gashshootesi dambetenni amadawo gede assate lowo geya waaga kaffalloommo halaale coyi'rate ikkiro me'e giiranni diiggewohano ikkiro macarasha gante angayino adhitewohano ikkiro still now konne kayinni hunate didandiitewo tenne hiiqqate didandiitewo hiiqqate xirate assitewo Sidaama hakkii fushshite Irgaalame herawo gede ከፍተኛ ጥረት assitewo poolisubba ma'aate fushshitewo tenne poolise aana ninke challenge lowote assinoommo ane calla dikkinoommo Sidaami giddono kaadire lowote wossanamino manni insa doogo haraano ikkiro insa doogo kayinni giwanno manni lowohu no Sidaamu giddo tini hayle. Mitto ikkate mitiimma lowoti nafu heedhuro amelekaaketete kay mitto ikkinoommo daafi halaalu mitto ikkinoommo daafinni lowo geeshshaati tenne gargarate wo'naallohu. Ikkolla ikkina xa Sidaamu limaate loosirantenni insa ledo xa Ihaadigi giddo insa ledo gaaramateeti sayinsoommo halaale coyi'rate ikkiro seeda yanna insa ledo olammayi wolere qacce meessi heeshshono la'nayikkiha Polotikunni daga ise mama no, Sidaamu maricho assano, hiitto lophano, hiikka hige harano yaannohano la'nayikkiha. Silezi tini polotiku dirijite uurriteoti insa ledo gaaru dirijite ikkitino, bakka wolu dino. Tenne aana yeteregaagga ge'eoti gashshootu mawaaqire kalaqantawokki gede assitino. Geinohu gashshaanni kalaqamawokki gede assitino. Gashshootu aana halaalaanchu Sidaamu giddonni halaalaanchu gashshaanni fulawokki gede assitino. Bire ninke manni Sidaamu mayyaanno budakko soortanna idayicho dimissawo yawo. Hattee gede budakko soortawo hoshsha assiteenna konni garinni tini dirijiteno macarasha uminsa yanna diiggeyo, uminsa yanna huntiyo, tini dirijiteno ba'eyo, xiggenyootu waashshaatite ka'eentinni meessi manna horoonsidhe ka'eentinni diiggeyo. Na Sidaamu xiqime agarsiisaata ikkitukkinni fekete. Gobbanke dureettete duushshitate shaqqado shaamate lattannote.